كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وإذ غدوت, тӀера ду шуна вай дӀадоьдуш. Карийна массарна? أستعيذ بالله. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. Хьо Ӏуьйранна аравелира, элчане боху АллахӀа, хьо Ӏуьйранна аравелира хьайн семья Ӏадитина, تبوئ المؤمنين, بوأ, цхьа метте цхьа хӀума дӀахӀоттар бохург ду. Муъмин нах, бусалба нах дӀахӀиттош, مقاعد, меттигаш бохург ду, للقتال, тӀом бан, то есть Ухьуд гӀазотехь хилла долу дийцар ду хӀара. То есть уьш бусалба нах дӀахӀиттош аравелира хьо, والله سميع عليم, АллахӀ массо а хӀума хезаш хууш ву. أي اذكر يا أيها الرسول, дагаяийтахь хан, ай элча, حين, и хан ю иза, خرجت إلى غزوة أحد, хьо Ухьуд гӀазоте араваьлла хан. من منزل أهلك, хьайн ахӀлана цӀено чуьра, لتنزل المؤمنين وتهيئ لهم مواقف وأماكن للقتال. Цара бусалба нах охьахӀиттабархьама, тӀаккха уьш нисбархьама шайн меттигашка тӀом бан. والله سميع لأقوالكم, АллахӀ шун къамелаш хезаш ву, عليم بأحوالكم, шун хьолаш довзуш ву. إذ همت, и хан яра иза, همت طائفتان منكم, шух шина тобанна дагадеанера, дагадеана хан яра иза, أن تفشلا, فشل يفشل, юхавалар, цхьа дац ца дар, дух дӀаялар, иштта маьӀна ду шуна. То есть проиграть дар, психологически. То есть шина шун тобанна дагадеанера юхабовла. Шун юкъара шина тобанна дагадеанера юхабовла. والله وليهما, АллахӀ ву церан вали, АллахӀ ву церан гӀуллакхе хьош верг боху. То есть АллахӀ церан гӀуллакхе хьош волушшехь, тӀаккха иштта дагадеара царна, юхабевлла бац, уьш дагадеанарх царна шайн-шайн болх беш ду. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. АллахӀана тӀе болх буьллийла, тӀаккха бусалбачу наха. أي حين كادت جماعتان كبيرتان من الأنصار. И хан яра иза, почти ши тоба, йоккха ши тоба, ансарша ши тоба герга йолу хан яра иза, وهما بنو سلمة وبنو حارثة, и ши тоба ю и шиъ, وهمتا, то есть цаьршинна дагадеанера, بالرجوع وعدم القتال, юхабовла, тӀом ца беш. كادت جماعتان كبيرتان من الأنصار, например, أن يرجعوا аьлча муха дара, то есть герга бара уьш юхабовла. Дош ца далийна, диц теллехь, шайн Ӏадитинехь, и бохург ду шуна хӀокхахь. والله ناصرهما, АллахӀ ву церан, царна гӀо деш верг АллахӀ вара, вош ву, ومتولي أمرهما, церан гӀуллакхе хьош верг. وعلى الله وحده فليعتمد المؤمنون, цхьана АллахӀана тӀе товжийла бусалба нах, то есть болх цунна тӀе буьллийла, في جميع أمورهم وأحوالهم, массо а шайн гӀуллакхашкахь, шайн массо а хьолашкахь. روى البخاري ومسلم عن جابر رضي الله عنه قال, тӀаккха Бухари, Муслим чохь дийцина хьадис ду, Джабирс элира аьлла. فينا نزلت боху цо, тхох доьссина дара хӀара аят боху, إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا, то есть царна юкъахь хилла хӀара الآية. بني سلمة, то есть فيما نزلت بني سلمة, иштта олуш ду шуна иза. То есть Бану Салама ца боху, иштта Бани Салама, то есть насб дала ду. То есть أذكر بني سلمة или أخص بني سلمة, то есть цхьа дӀадаьккхина дош юкъа далош, ша иштта ялош, ша Ӏарбий маттахь, ша насб далош ду иштта меттехь. وبني حارثة. То есть Салама, Хьариса, и ши тоба ю ас юьйцург, وما أحب أنها لم تنزل боху. Суна лаа ма ца лаьа, и аят доссина ца хила ца лаьа шена боху. То есть как бы уьш царна дов деш санна деана ду и аят, царна юха бовла дагадеанера аьлла. Ну, и доссина хазахета шена боху цо. ХӀунда боху цо и шена доссина хазахета? والله عز وجل يقول, АллахӀа боху дера, والله وليهما, АллахӀ ву церан вали, АллахӀ ву церан гӀуллакхе хьош верг. То есть и хӀумано самукъадаьккхина цунна, رواه البخاري, Бухарис дийцина хьадис ду. رواه البخاري ومسلم аьлла долий, رواه البخاري боху хӀинца. Точно ца хаьа, мичахь дара хьадис. ТӀаккха проблема шуна дац, ша достоверно ду иза. والظاهر أن همهما, хьагуш дерг, ясный, явный дерг, царна дагадеанарг, أن همهما ليس بمعنى العزم. То есть чӀагӀделла, юхабовла дагадеана бацара уьш, и маьӀна дац цига боху. Дагадеана царна, ну, конкретно юхабовла ойла хила яц церан. وإنما هو خطرات وحديث نفس. И хӀун ду хьуна аьлча, и хӀам царна дагадеанарг, то есть дагадогӀуш долу хӀумаш дара уьш, خطرات وحديث نفس, то есть хьан даг чохь хьайн деш долу къамел дуй, то есть дагадеана хьуна, иза хӀуманна чӀагӀвелла вац хьо. كما لا تخلو النفس عند الشدائد من بعض الهلع. ТӀаккха доцуш ца хиларх терра, тӀаккха хьан са халонаш деанчу хенахь цхьаболу кхерамах. То есть обычно хало тӀееача, дегӀ кхералуш ду, хьуна даг ца догӀуш хӀума дац, и цу хӀуманна тӀехь чӀагӀ ца велча, проблема яц иза. ХӀалаӀ ша хавф боху санна маьӀна ду. Беспокойство. ثم يردها صاحبها إلى الثبات والصبر. Юха и хало шена тӀееанчул тӀаьхьа, иштта цхьа вон хӀумаш дагадогӀу цунна, юха цул тӀаьхьа шен ийман долуш валахь, цо шен са долу, и са дерг вуй, то есть и таг ву, юхадоккху шен са, тӀаккха чӀагӀонна тӀе, собарега юхадоккху цо боху. Иштта да ду-кх иза, субханаллахӀ. روي, дийцина, أن النبي عليه الصلاة والسلام, элча, لما خرج إلى أحد ب1000 من الرجال, 1000 стаг, 1000 стаг хьаэцна и араваьллачу хенахь, فلما رأى بنو سلمة وبنو حارثة انخذال ابن سلول, бану и шина тобанна гинчу хенахь юхабовлар, Ибн Салул вуй, цунна тӀаьхьахӀиттинчеран. То есть цуьнан, Ибн Салул хьо шу, رأس المنافقين, тӀаккха мунафикъашийн уггар корта хилла-кх иза. Уьш Ухьуде арабевлла хилла, иза юхаваьлла хилла. Уьш гинчу хенахь дагадеана хӀун юхабовлуш гича, хӀунда дуккха а бара уьш, хӀорш берриг юхабевлла тӀаккха жин, вон хӀума дагадеана-кх царна. То есть Ибн Салул юхаваьлла царна гинчу хенахь, ضعف وجبن, тӀаккха ослабеть дира цара боху, и шина тобано. جبن боху, струсить боху санна маьӀна ду. وكان جناحي العسكر. Ткъа и ши тоба, и церан эскар дуй, церан крайний тобанаш яра уьш боху. То есть боковой яра боху ши тоба. فوقع في نفوسهم الرجوع. ТӀаккха юхабовлар дагадеара царна боху. فعصمهم الله, Дала ларбира уьш, وثبتهم, чӀагӀбира уьш, فمضوا مع رسول الله عليه الصلاة والسلام, элчанца дӀа а бахара уьш, кхидӀа юха ца бовлуш. ففيهم نزلت الآية, иштта уьш боьдуш хӀара аят доьссира боху. ثم قال تعالى, юха боху АллахӀа: ولقد نصركم الله ببدر, АллахӀа гӀо ма динера шуна Бадрехь боху. وأنتم أذلة, шу кӀезиг доллушехь, أذلة, ша униженный боху ду, буквально аьлча, ну, хӀокхахь униженный боху дац иза, шу ледара хьал долуш, шу кӀезигий долуш, герз кӀезигий долуш. То есть хӀинца юха стенна дуьйлу шу боху ду иза Ухьудехь. فاتقوا الله, Делах кхера, لعلكم تشكرون, шу тоба деш, то есть шу шукур деш хир дацара те аьлла. То есть шуна АллахӀа гӀо динера Бадрехь, шу шукур деш хир дацара те. أي اذكروا يا معشر المؤمنين, хӀай муъмин бусулба нехан тоба, аша дагадеӀийта, نعمة الله الجليلة عليكم. АллахӀа шуна доккха дина долу ниӀмат дагадеӀийта, حين نصركم يوم بدر. Шуна гӀо дина де дара иза Бадар дийнахь. مع قلة العدد والسلاح, шу кӀезиг доллушехь, шу герз кӀезиг доллушехь. لتعلموا أن النصر من عند الله, шуна хаархьама, толам АллахӀера буй, لا بكثرة العدد, тӀаккха количество дукха хиларца боций, فاشكروا ربكم, аша АллахӀан шукар де, على ما من به عليكم من النصر, цо шуна толам балар бахьана долуш, من даровать боху ду. والمراد من قوله تعالى: وأنتم أذلة, то есть цунах лаьаш дерг, وأنتم أذلة бохучу дешах лаьаш дерг, قلة العدد, то есть количество кӀезиг хилар ду боху. وضعف الحال, хьал гӀийла хилар. فقد كان عدد المسلمين, тӀаккха бусалбачу нехан количество яра, في بدر, Бадрехь, 315, то есть 315 ду-кх, иштта бара уьш боху. وعدد المشركين قرابة, почти бохург ду шуна. Мушрикийн количество примерно яра قرابة 1000, почти 1000 вара уьш. فانتصر المسلمون عليهم, бусалбачу наха толам баьккхира царна тӀехь, مع قلة عددهم وعددهم, шаьш кӀезиг доллушехь, шайн оборудование кӀезиг доллушехь, عدد, عدة жамӀ ду, оборудование герз ду. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين. Ахьа элира, إذ تقول, вот ты им говоришь, вот ты им сказал, ала мегар ду, бусалбачу нахе ахьа элира, шуна тоьар дац, ألن يكفيكم, كفى يكفي, тоьар дац шуна, Аллахо шу подкрепить дар, Аллахо шуна гӀо дича тоьар дац шуна, 3000 маликцани, 3000 маликцани, منزلين, охьадиссош долуш стигалара. أي حين تقول لأصحابك, и хан яра иза, ахьа хьайн асхьабашка олу хан яра иза, أما يكفيكم, шуна тоьар дац, أن يعينكم ربكم, Аллахо шуна гӀо дича, بإنزال 3000 من الملائكة, тӀаккха охьадиссадарца 3000 малик, لنصرتكم وتثبيتكم, шуна гӀо да, шу чӀагӀда. بلى, то есть, بلى, цхьа а шеко яц, إن تصبروا وتتقوا, шу нагахь санна собаре хилахь, шу Делах кхерахь, ويأتوكم من فورهم هذا. فور бохург ши маьӀна ду. فور ша сихалло бохург ду, فور гнев бохург ду. Нагахь санна шу собаре хилахь, шу Делах кхерахь, юха мушрик нах шуна тӀе а багӀахь, من فورهم هذا, иза, хӀара шайн злость бахьана долуш шуна, шу ца дезаш дог даьлла ма бай уьш. Иштта уьш шуна хьа а багӀахь, يمددكم ربكم, Аллахо гӀо дийр ду шуна, ب5000 من الملائكة مسومين, тӀаккха 5000 маликцани гӀо дийр ду шуна, مسومين бохург, меченые бохург ду, кхин маьӀнаш ду, оцу тафсирехь гӀо вала хьовсур ду вай. بلى تصديق للوعد. بلى, то есть цхьа шеко яц, تصديق للوعد. То есть Аллахо делла долу дош дуй, 3000 маликцани гӀо дийр ду боху, цунна تصديق и подтверждение бахар. Цхьа шеко яц цу тӀехь. أي بلى يكفيكم ذلك. ТӀаккха шуна тоьар ду и, цхьа шеко яц. وإن صبرتم في المعركة, нагахь санна шу собаре хилахь, иза тӀем юкъахь, واتقيتم ربكم, Делах кхерахь, وأطعتم أمره, цо делла долу амран, цо шайн деш долу амран шу муьтӀахь хилахь, وجاءكم الأعداء من ساعتهم هذه, шуна и мостагӀий тӀе а багӀахь, من ساعتهم هذه, хӀокхо иштта тафсир дина хьуна, и сохьта чохь, и моментехь бохург ду иза. من فورهم هذا аьлча, сразу же иштта маьӀна долу цига, и моментехь. فسوف يمدكم الله ب5000 من الملائكة. Аллахо гӀо дийр ду шуна 5000 малик даийтина, مسومين أي معلمين على السلاح. То есть герз лело Ӏамийна долуш, иштта тафсир дина хӀокхахь. ومدبرين على القتال. ومدربين على القتال. То же самое, Ӏамийна долуш маликаш тӀом бан. Кхетий вай? Ши маьӀна ду цуьнан. مسومين бохург тӀом бан Ӏамийна бохург ду, наоборот, кхин меченый бохург ду. Меченый олу шайн тӀехь знакаш йолуш. То есть Аллахьигара дуй хоуьйтуш, кху знакаш ю вайн ца, иштта тафсир ду цуьнан. Ну, хӀокхахь дерг хьалаца мегар ду шуна, цхьа проблема яц. وما جعله الله إلا بشرى لكم. Аллахо и маликаш дахкийтина ма дацара шу самукъадаккха бен, ولتطمئن قلوبكم به. И цу хӀуманах шу дегнаш паргӀатдовларна бен. وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. Толам бац Делигара бен, сийлахь волу, хьикмате волу. أي وما جعل الله إمدادكم بالملائكة, Аллахо шуна гӀо дар хилийтина ма дац иза маликашца, إلا بشارة لكم, шуна хаза кхаъ боккхуш бен, шуна самукъадаккхарна бен. لتزدادوا إيمانا وثباتا, шу ийманехь чӀагӀдаларехь совдалархьама. ولا تخافوا أعداءكم, шу шайн мостагӀашах ца кхерийтархьама бен. فلا تتوهموا, шуна ма моттийла, أن النصر بكثرة العدد, шуна ма моттийла толам дукха хиларца бу. ووفرة السلاح, дуккха герз хиларца бу. إنما هو بعون الله وحده. Иза АллахӀан гӀонца ду. ليس من عند الملائكة ولا غيرهم. ТӀаккха маликашкара а, кхечуьнгара а дац. ليقطع طرفا من الذين كفروا. И АллахӀо маликаш дахкийтина хӀума динера, тӀараф бохург часть бохург ду. Керстанех цхьа часть дӀахадархьама, то есть хӀаллакъярхьама. أو يكبتهم, я уьш, хӀокхахь разный тафсирш дина, أو يكبتهم аьлча, я уьш бегге хӀаллакбархьама аьлла маьӀна ала мега, хӀокху тафсирехь хӀун аьлла хьовсур ду вай. فينقلبوا خائبين, уьш юхабовлархьама, уьш юхабовлархьама, эшна болуш, خائب, эшна бу. أي ذلك التدبير الإلهي, и АллахӀо йина йолу, и цо йина йолу решение цигахь, то есть маликаш дахкийтина. من أجل أن يهلك طائفة منهم, церан цхьа тоба, церан цхьа часть хӀаллакъярхьама, بالقتل أو الأسر, и байарца я плен лацарца. Так, ويهدم ركنا من أركان الشرك. ТӀаккха хӀаллакъярхьама, тӀаккха цхьа ширкан основашах, ширкан богӀамашах цхьа богӀам богӀамархьама, то есть йоккха часть ду-кх иза. أو يكبتهم, ю бохург ду боху, أي يخزيهم ويهينهم, то есть уьш охьатаӀабархьама, иштта маьӀна даьккхина хӀу. فيرجعوا أذلاء مخذولين, тӀаккха уьш юха а боьдуш, охьатаӀа болуш, эшна болуш. وقد حقق الله ذلك, АллахӀо кхочушхилийтина и боху. فقتل في بدر 70 من صناديد الكفر. Бадрехь байинера, тӀаккха 70, тӀаккха главарей куфра, صناديد, главари бохург ду шуна. وأسر منهم 70, 70 плен лаьцнера, وفر الباقون يجرون ثياب الذل والهزيمة. Биснарш бевддера, сийсазаллина духар текхош. Иштта выражение Ӏарбаша лош. То есть сийсазалла царна бевдда бохург ду-кх уьш. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ТӀаккха хӀокхахь разный тафсираш ду даьхкина. أو يتوب, фатхьа хӀунда далийна хӀокхахь? ХӀокху самый дика вариант соьга хаьттича, ليس لك من الأمر شيء. ХӀокху белхах хьан когахь цхьа а хӀума дац боху АллахӀо элчане, Ӏалайхиссалам. То есть ахь управлять деш хӀума дац. أو يتوب عليهم. أو хӀокхахь حتى боху маьӀанца ду шуна. أو дуй, حتى иштта маьӀанца догӀуш ду иза. حتى дӀадаьлча вай ма хаъара насб дало дезаш ду, тӀехьа догӀуш долу дешан, то есть фатхьа ду-кх. Дуй? Вот и вариант ю шуна хӀокхахь. أو يتوب عليهم. يتوب АллахӀана тӀе йоьдуш ю. ليس لك من الأمر شيء حتى يتوب الله عليهم аьлча муха дара? Иштта маьӀна ду шуна хӀокхахь. То есть хьан карахь хӀума дац, чтобы АллахӀо цхьанна тоба да, я цунна Ӏазап да. То есть ахь решать деш дац аьлча муха ду, иштта маьӀна ду шуна хӀокхахь. ХӀокху тафсирехь кхечу кепара ала хила мега, но ша гӀоле дерг суна и хета. То есть хьан карахь хӀума дац АллахӀо царна тоба дайта, я царна Ӏазап да, فإنهم ظالمون, баккъала уьш зулам деш нах бан бу уьш боху. لما كسرت رباعية الرسول. Элчан церг кагйинчу хенахь, Ӏалайхиссалату вассалам, иза тӀемехь, وشج وجهه الشريف, цуьнан юьхь хадийначу хенахь сийлахь йолу. قال, цо элира: كيف يفلح قوم, толам муха хир бу нахана, شجوا رأس نبيهم, шайн пайхамарийн корта хадийна болу. وكسروا رباعيته, цуьнан церг кагйина йолу, то есть церан гӀуллакх дӀа муха гӀур ду, то есть АллахӀо геч муха дийр ду царна, иштта шайн дог даьлча аьлла-кх цо. وهو يدعوهم إلى الله تعالى, АллахӀе и нах кхойкхуш волуш. فأنزل الله هذه الآية, тӀаккха АллахӀа хӀара аят доссийра: ليس لك من الأمر شيء، رواه مسلم. Хьоьгахь, хьан карахь хӀума дац. То есть, хьо мел чӀогӀа хала гӀетта валахь, ша тоба дан йиш йолуш ву царна бохург ду-кх АллахӀо. أي ليس لك يا محمد من أمر هؤلاء شيء. То есть, хӀокху хьолах хьан карахь хӀума дац. فأنت لا تقدر على إجبارهم على الإيمان. Хьан ницкъ бац уьш ийман чу бахка бан. إجبار — заставить боху. ولا على التوبة, я цаьрга тоба дайта. ولا تقدر أن تعذبهم. Хьан ницкъ бац царна Ӏазап дала, فإن الأمور كلها بيد الله. Массо а хӀума Делан карахь ду. فإما أن يوفقهم للإسلام والتوبة, либо АллахӀа тавфикъ лур ду царна, гӀо дийр ду царна ислам дин хьаэца, тоба да, أو يعذبهم, я царна Ӏазап дийр ду цо, АллахӀа царна, إن أصروا على الكفر, шен куфралла тӀехь уьш Ӏахь. فإنهم فجرة ظالمون, хӀунда аьлча уьш болу дера къинош летош, зуламе нах, يستحقون العذاب, нах Ӏазап заслуживать деш а болуш. ولله ما في السماوات وما في الأرض. АллахӀан ду стигланашкахь мел долу хӀума, дуьнен тӀехь мел долу хӀума. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء. Шен лаьачун гечдо цо, шен лаьачун Ӏазап до цо. والله غفور رحيم. АллахӀ гечдеш, къинхетаме ву. أي له جل وعلا جميع ما في السماوات والأرض, массо а хӀума цуьнан карахь ду, ملكا وخلقا, шен хиларца, кхолларца, وتصرفا, шен лаьарг цуьнца дарца, يفعل ما يشاء, шен лаьарг до цо, ويحكم ما يريد, шен лаьачу кепара хьукум до цо. لا دخل لأحد في ذلك. Цхьа участие цхьанне яц вай там бах. دخل, цхьа участие ю-кх цхьана хӀуманна. В дело войти боху ду-кх. فهو يعفو عمن يشاء, шен лаьачун гечдо цо, ويعذب من يشاء, шен лаьачун Ӏазап ло цо. والله جل وعلا عظيم الفضل على عباده. Дуккха дика деш ву АллахӀ шен лайшна, واسع الرحمة لهم, тӀаккха къинхетам боккха болуш ву нахана беш болу. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا. ХӀай бусалба нах, ма даа риба, кредит ма леладе, أضعافا مضاعفة. Аша риба ма даа, أضعافا бохург дуккха совдаьккхина бохург ду-кх иза, дуккха совдаьлла долуш, مضاعفة, иза цунна тӀе кхин чӀагӀдеш ду. واتقوا الله لعلكم تفلحون. Делах кхера, толам хила там бу шуна. Толам, хӀун толам бу? Ялсаманин толам боху вуьйцуш бу. خاطبهم تعالى بوصف الإيمان تشريفا لهم وتكريما. АллахӀа цаьрга къамел дина бусалба нахега بوصف الإيمان. То есть, يا أيها الذين آمنوا аьлла, и сифат далош. Царна лерам беш, Дала иштта хьахийна. لأنهم أهل للخطاب, хӀунда аьлча уьш болу дера иштта шайга къамел дан, иштта къамел дан достойный уьш болу дера. أي لا تتعاملوا بالربا. Аша ма леладе, риба ма леладе боху. تعامل цхьа хӀума леладар ду. بطريق الظلم الصارخ. Явный долу зуламан царний. Явный долу зулам в любом случае ду иштта, цундела ала صارخ боху ша. Вопиющий боху ду-кх, вопиющая несправедливость. Иштта ма леладе. Этим путём. كما كنتم تفعلون في الجاهلية, жахил хенахь шаьш леладарх тера, وخافوا عذاب الله, Делан Ӏазапах кхера, بترك ما نهاكم عنه, дитарца АллахӀа шуна ца магийнарг, لتفوزوا بالسعادة, тӀаккха аша толам баккхархьама, ирсанца, то есть ялсаманица. كان الرجل في الجاهلية, жахил хенахь цхьа стаг хилар, إذا كان له على إنسان 100, цхьаьнга делла, долг делла 100, например, динар далахь, дирхем далахь, цхьа хӀума хилча, وحان الأجل, юха и хан тӀе а кхаьчча, то есть на время делла, хӀокху хенахь хьалур ду ахь аьлла. ТӀаккха и хан тӀекхаьчча-кх. ولم يكن عنده وفاء للدين. ТӀаккха и долг хьаэцнарг цуьнгахь дац, долг дӀадала хӀума дац цуьнгахь, وفاء, полная оплата яц цуьнан боху. قال الدائن للمدين. ТӀаккха и долг деллачо алар боху, и долг хьаэцначуьнга, دائن долг луш верг ву, مدين хьаоьцуш верг ву. زدني في المال, ахча тӀетоха суна, долг делларг вуй цо. То есть, хӀинца хьалуш дацахь, уже процент ю хьуна боху цо цуьнга. حتى أزيد لك في المدة. Аса хьуна хан кхин тӀедохьа лаахь. Кхетий вай? فربما جعله 200, 200 дирхӀам далахь, динар далахь, иштта хӀоттаво цо боху. ثم إذا حل الأجل الثاني, шолгӀа хан тӀекхаьччу хенахь, فعل مثل ذلك, иштта йогӀу вариант дора боху цо. فيأخذ بسبب تلك المائة أضعافها مئات أو آلافا. ТӀаккха цо хьаэцар, таким образом, иза накъостегара, из-за этого, то есть и 100 бахьана долуш изначально делла долу, أضعافها, цунна дуккха совдаьлларг. مئات, сотнями совдаьлла хуьлу иза, أو آلافا, или тысячами совдаьлла хуьлу иза. وهي التي تسمى في عصرنا, иза ду иза вай хенахь называться деш дерг, тахана йолу хан ю, уьцуьг بالفائدة المركبة. الفائدة المركبة олу цунах, тӀаккха буквально аьлча, составленная польза боху ду-кх. То есть хьуна цхьа пайда бу-кх тӀеболуш, процент ю-кх иза. И иштта и олуш ерг ю и боху. والآية, хӀара аят, ليست للقيد. Цхьа ограничение ялархьама деана дац хӀара аят боху. ХӀун ограничение? بحيث تصبح جائزة, так как, так что и хила хуьлуш мегаш риба, мегаш хуьлуш, إذا كانت نسبتها قليلة, нагахь санна цуьнан количество кӀезиг хилча. Кхетий вай? То есть, يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة боху. То есть, хӀай бусалба нах, риба ма даа, дуккха совдаьккхина, дуккха процент оьцуш ма даа боху ду-кх. ТӀаккха цхьаверг кхета мега, жима оьцуш хилча мегаш дуй и даккха? Тхо бах, и цуьнан деана дац и бах, иштта ограничить, то есть дуккха хилча мегаш, цуьнца ограничивать деш деана дац и бах. كواحد في المائة, في المائة бохуш дерг процент ю шуна, في المائة. كواحد في المائة, то есть 0,5 процент, то есть 1 процент царний. أو 3 في المائة, я 3 процент. وإنما وردت, хӀара аят деана ду, الآية للتقبيح والتشنيع عليهم. Уьш царна дов деш, церан боьхалла хьагойтуш деана ду хӀара боху. كأنه يقول, как будто бы АллахӀа олуш санна: لقد وصل بكم الطمع والجشع. Шу алчность, шу жадность до такой степени цхьана метте дӀакхаьчча, إلى هذه الدرجة المتناهية في الظلم. Шу и боьхалла, шу алчность дӀакхаьчча хӀокху ступень тӀе, хӀокху уровне. المتناهية في الظلم бохург, тӀех уже дӀакхаьчча шайн несправедливостехь. Предельный. أن تأخذوا الربا أضعافا مضاعفة. Так что вы берёте, процент хьаоьцуш аша дуккха совъяьккхина. وأن تمتصوا دماء الناس. ТӀаккха хӀун иза, и нехан цӀий муьйлуш, بهذه الوحشية, этой дикостью. То есть хӀокху дарже кхаьчча шу хьал, иштта хьалин ду боху АллахӀа. واتقوا النار التي أعدت للكافرين, цӀарах кхера керстанахана кечйина йолу. أي احذروا نار جهنم التي هيأها الله وأعدها لكل فاجر كافر. Кхера, ларло жоьжахатех, жоьжахати чохь йолу цӀарах, и жоьжахати АллахӀа кечйина йолу массо а вон волу керстанна. منتهك لمحارم الله, чот ца еш волу АллахӀан хьуруматашна. وفي الآية منتهك, и боху ду-кх. وفي الآية, хӀокху аятехь إشارة, ишар ю, указание ю, إلى أن أكلة الربا, أكل, آكل жамӀ ду, тӀаккха риба дууш болу нах, على شفا حفرة الكفر. Уьш бу аьлла, на краю пропасти, куфралан пропасти, короче, чу ваьлча кафир хир ву. То есть иштта цуьнан герга бу уьш боху нах. وقد حلل بعض علماء السوء في عصرنا. Магийна цхьаболу Ӏелам наха, бусалба болуш вай хенахь, فوائد البنوك, то есть проценташ банкаш чохь йолу. وفتحوا باب جهنم أمام الجشعين. ТӀаккха жоьжахатин неӀарш дӀайиллина цара, тӀаккха алчность, бӀаьрмецкалла шайн кийрахь йолчу нахана. فباءوا بالخزي والعار, юха бевлла-кх уьш сийсазалца. وغضب الجبار, тӀаккха АллахӀ шайна оьгӀазвахарца юха бевлла уьш, وهي جرأة عظيمة, иза чӀогӀа йоккха смелость ю иза, لم يسبقهم إليها أحد, цхьаммо церал хьалха йина йоцуш. То есть риба магийна ма яц вай хенахь бен Ӏеламнаха, хӀинца ма йо иза цхьацца а ву хьийза деш. فيها استحلال لما حرم الله, цу чохь хьанал дар ду АллахӀа хьарам динарг. То есть цара дуьйцуш долу къамелашкахь. وأجمعت على تحريمه الأمة. ТӀаккха иджмаӀан массо а Ӏеламнаха риба хьарам ду аьлла а ду боху. نسأل الله الحفظ والسلامة, АллахӀега вай лардар доьху вай, цуьнгара маьрша вай воьху вай боху. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. АллахӀана муьтӀахь хила, элчанна муьтӀахь хила, къинхетам бан там бу шух. أي أطيعوا أمر الله وأمر رسوله. АллахӀан омрана муьтӀахь хила, элчан омрана муьтӀахь хила. لتكونوا من المؤمنين الأبرار, дика муъмин нахах шайна хилархьама. الذين تنالهم رحمة الله عز وجل, уьш бу уьш Делан къинхетам шайна тӀебуссур берш. Так, хӀара страница ю вайн Ӏийшиш. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Аша сихо е, Деле гечдаре, Дала шайна гечдаре сихо е. ТӀаккха ялсамани дахаре сихо е, цуьнан шуьйраллаш ю стигланаш, латта санна. Делах кхоьруш болчу нахана кечйина ю ялсамани. أي بادروا وعجلوا إلى ما يوجب لكم المغفرة من ربكم. Аша сихо е, иза хӀуманна тӀе, шун АллахӀигара гечдар шайна хуьлуьйтур долу хӀумане сихо е. وذلك بفعل الطاعات واجتناب المحرمات. Иза и ду, и муха хуьлуш ду? Делан къинхетаме сихо яр хӀун ду? И ду хьуна дан дезарг дарца, Ӏаддита дезарг Ӏаддитарца. وبادروا إلى الفوز بجنة, аша ялсамани яккхаре сихо е, عرضها كعرض السماء والأرض, шен шуьйралла йолу стигал, латта санна. أعدها الله وهيأها للمتقين من عباده. АллахӀа кечйина ю шех кхоьруш болчу лайшна. ثم بين تعالى, АллахӀа цул тӀаьхьа билгалдаьккхина صفات هؤلاء الفائزين بجنة النعيم فقال. ХӀокхеран сифаташ билгалдаьккхина, иза ялсамани, بجنة النعيم, то есть ниӀмате, ялсамани йоккхур болу нехан сифаташ дийцарца. Цо аьлла: الذين ينفقون في السراء والضراء. И нах бу уьш, даьхни дӀалуш берш, шайн дика положение йолчу хенахь, шайн вон положение йолчу хенахь. Шинне агӀо. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. ХӀоккхахь والكاظمون дац. والكاظمين ду. Вай Бакъара доьшучу хенахь шуна дагадогӀу иштта момент цу юкъахь яра. ТӀаккха хӀара как бы цхьана дуккха хӀума дуьйцучу хенахь царна юкъера цхьа къаьсттина хӀорш хьакъаста бу аьлла цхьа вариант хуьлу, иштта насб далош ду. То есть кхин чӀагӀдеш и момент. Иштта и ду, тӀаккха цунна хьалха дӀадахана долу аят ду, и цунна тӀе Ӏатф еш вариант я мега хӀоккхахь. Ну, важа вариант мегаш ю вайн. То есть, والكاظمين الغيظ боху ду, шайн дог даьллачу хенахь, шайн халахетар дуй, сацош берш. والعافين عن الناس, нахана гечдеш берш. والله يحب المحسنين, АллахӀна дукха беза дика хӀума деш болу нах. أي الذين يبذلون أموالهم, уьш бу уьш шайн даьхнаш дӀалуш, طلبا لمرضاة الله, АллахӀ реза хилар лоьхуш, في حال اليسر والعسر, халонехь, дика аьттонехь, وفي الشدة والرخاء, то же самое. والذين يتغلبون على أنفسهم, шайн догӀмаш, шайн синош охьатаӀош берш бу уьш, فيمسكون غيظهم, шайн халахетар, дог дадар сацош берш бу уьш, مع قدرتهم على الانتقام, шайн дӀадекъа йиш йолшнехь, шаьш хӀуъу далур долшнехь, Делан дуьхьа сатухуш берш. والذين يعفون عمن أساء إليهم, тӀаккха гечдеш бу уьш шайна гӀо динчарна. والله يحب المتصفين بتلك الصفات الجليلة, хӀара сифат шайгахь гулдинарг АллахӀана дукха веза. ТӀаккха والذين يعفون عمن أساء إليهم, шайна гӀо динчарна гечдеш берш. Иза цигахь цхьа хӀума ду. Нагахь санна ахь гечдича, и стаг нислур волуш валахь, кхин гӀо лелар волуш вацахь, гечдар гӀоле ду. Нагахь санна ахь гечдича, ша ма-варра дӀа а лелар волуш валахь, кхин нахана бале вер волуш вуй, тӀаккха иштта гечдеш дац шуна. Иштта ду вай. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Уьш бу уьш, шаьш цхьа боьха хӀума дича, шаьш шайна зулам дича, АллахӀ дага а вогӀий, гечдар доьху цара шайн къиношна. أي والذين إذا ارتكبوا كبيرة من كبائر الذنوب أو صغيرة من الصغائر, шаьш доккха, жима къа латийча, تذكروا عظمة الله وجلاله, Делан сийлалла дагайогӀу царна, فأقلعوا عن الذنب وتابوا, тӀаккха и къинах юхабовлу уьш, дӀахеда уьш, тоба до цара, وطلبوا من الله أن يعفو عما صدر منهم, Деле дегӀа доьху цара шайгара даьлла долу хӀуманна гечдар. ومن يغفر الذنوب إلا الله، ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Мила ву тӀаккха къиношна гечдеш АллахӀ воцург? ولم يصروا, церан продолжение ю иза. أصر, цхьана хӀуманна тӀехь упрямо и дар боху ду, юха ца волуш. ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Шайна хиъчул тӀехь, шайна хаашнехь, шаьш деш долу вон хӀума дуй, иза ца до цара боху, цу тӀехь ца соцуш боху, шайна хиъча. أي ومن يملك مغفرة الذنوب إلا الرحمن. Дела воцург мила ву тӀаккха къиношна гечдан йиш йолуш, رب العزة والجلال, сийлаллин Дела волу. هو وحده غفار الذنوب, и ву ша цхьаъ къинош гечдеш, وفي الآية, хӀокху аятехь, رد على النصارى القصص. ХӀокху аятехь опровержение ю эрмалойшна, القصص, уьш бу шуна, священникаш бу шуна. الذين, уьш бу уьш, يقعدون النصراني على كرسي الاعتراف. Уьш бу уьш, кхин волу эрмало охьахаош на стол признания. فيقر أمامهم. Царна тӀаккха и священникана хьалха цо хьадуьйцу, بما اقترف من خطيئة, ша летийна долу къинош. ثم يغفرون له ذنبه, юха цара цунна грехи отпустить до боху. То есть кхетий вай хӀун дуьйцуш ду хӀокху? وقوله تعالى: ولم يصروا على ما فعلوا, шаьш лелийна долу хӀуманна тӀехь чӀагӀбелла, и ца дуьтуш, ца лелуш, أي لم يقيموا على ذنوبهم, ца Ӏа уьш шайн къиношна тӀехь. مداومين, цу тӀехь, مداومين على المعصية, даим Ӏесал лелош ца Ӏа уьш боху, وهم يعلمون قبحها, шайна хаашнехь и цуьнан боьхалла, то есть хиъчул тӀехь ца Ӏа уьш боху ду-кх, بل يسرعون إلى التوبة وطلب المغفرة. Амма уьш цара сихо йо тоба даре, гечдар дехаре. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم, царна бекхам бу Делегара гечдар, وجنات تجري من تحتها الأنهار, ялсаманеш ю шайн буххула, лаххула татолаш лелаш йолу, خالدين فيها, даим хир бу уьш цу чохь, ونعم أجر العاملين, ма чӀогӀа хаза награда ду-кх хӀара деш болчу нехан хир ерг. أي أولئك الموصوفون بهذه الصفات الحميدة, хӀара похвальный сифаташ шайгахь ду аьлла бийцина болу нах, جزاؤهم عند الله ستر لذنوبهم, бекхам хир бу царна Далла гергахь церан къинош дӀалачкъадар, وحدائق وبساتين, тӀаккха кхидолу садаш, تجري خلال أشجارها وقصورها أنهار الجنة. ТӀаккха шена среди, خلال боху, сквозь боху ду, сквозь, тӀаккха деревья и замки, ялсамани чуьра татолаш лелаш. ماكثين فيها أبدا, даим цу чохь хир болуш, ونعم أجر العاملين, ма хаза награда ду-кх хӀара хӀума деш болчеран хир ерг, المغفرة وجنات النعيم. Гечдарий, тӀаккха ниӀмате ялсаманеш. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.